Cześć. A dzisiaj mam dla Was wkładkę firmy Wilka, którą dostałem od widza o niku Lisu. Pod tym nikiem go znam. Także pozdrawiam, dziękuję bardzo za przesyłkę. Jest to zamek zabezpieczony, w sensie z pinami zabezpieczającymi, raczej antywłamaniowy. Nie pamiętam, nie znam modelu tej konstrukcji. Wkładka wejście na klucz wygląda w ten sposób. Sam klucz wygląda tak. Ktoś ma pomysł, jak to się nazywa ten model wkładki, to nie da znać. Wkładka na pewno jest trochę stara, ale stara. No, parę lat ma na karku, to widać po takim zaobleniach na kluczu i w ogóle, jak się przyjrzeć, to widać, że jest już troszkę sfatygowana, ale chodzi nadal bardzo fajnie, płynnie. Dobra. Nie gadajmy, nie paplajmy. Włóżmy sobie napinacz i spróbujmy tą konstrukcję spikować. Jak się uda, to może do niej zajrzeć. Któż to wie. Dobra. Lekko napinam i cóż, jedziemy po kolei. O, pierwszy chce gadać. Dość czytelnie bardzo. Skoczył, drugi już nie chce. Trzeci nie, czwarty też nie. Piąty nie, a szósty chce. Lekko się wkładka przekręciła. Znowu zobaczmy, wróćmy do pierwszych. Czy do pierwszego, drugiego, trzeciego. No, trzeci trochę by chciał, więc leciutko spróbujmy go. Oj, za mocno. Dobra, udało się poluzować, chyba bezstratnie. Chodźmy z tyłu, a nie, z tyłu się coś, już wyskoczyło coś. Szóstkę musimy znowu. Chyba coś popsułem tym przeciśnięciem trzeciego pina, ale czekajmy chwilę jeszcze. Dwójka by chciała trochę pogadać. Nie chciałaby jeszcze. O, teraz. Dwójka. Nie wiem, czy chce, czy... Wygląda, by była ustawiona. Dobra. No ta szóstka. Piątka tam z tyłu są dosyć kłopotliwe, ale wróćmy do... No, to chyba... Szóstka i piątka przeklęta z tyłu.
Pierwszy. Czwarty. No. Ktoś pierwszy wyskoczył, ale ten się ustawił. Pierwszy zagadał. I teraz chyba tył też wstawiliśmy lepiej. Dobra. Poszukajmy pinu, który by chciał pogadać. O, mamy dwójkę. Tak, jak najbardziej ustawione. Coś tutaj jakimś troszkę delikatniejszym. Wywadą może mniej wygiętym, takim bardziej zwinnym. Tam z tyłu jest coś nie tak jeszcze. No. O, dobra. Faktycznie z tyłu było coś nie tak. Trochę to trwało. Wybaczcie moi mili, ale wkładka no dość ciekawa. Do spikowania upierdliwa. Trochę tam wyskakiwało. Było parę zwrotów akcji w tym materiale. A cóż, teraz spróbujmy sobie to rozebrać i zajrzyjmy, z czym było walczone. Tak, wiem jak zwykle, że mógłbym zrobić parę filmów i nagrać takie lepsze otwarcie, ale to jak już wielu z was wie, nie jest moim celem. Dobra. Tu są te zaciski takie nie pierścienie, ale takie pełne, więc muszę to przepiłować. Pewnie jest jakieś sprytne urządzenie, które potrafi to zrobić, a jako że w sensie ścisnąć i się tego pozbyć, w sensie takim, że wszystkie moje obecne narzędzia wylądowały na pewnej działce i tam sobie siedzą, to nawet piły nie mam takiej pełnej, więc może już wrzeszczał, to winę sobie go papierem i spróbujemy tutaj to
przepiłować, żeby się do tego dostać. Widzicie? Wody pod nogi. Może nie będę na tej deseczce ładnie piłował. Później ją wykorzystamy. Jeszcze. Chyba jeszcze kawałek. Tak, wiem, moje BHP jak zwykle najważniejsze. Kurczę, jakieś grube to. Jakieś złośliwa. No nie musi być takie grube. Z takim kawałem metalu tutaj walkę nierówno podejmuje. Ale chyba tak na razie. Na razie nie widać, że coś tu się przepiłowało. Dobra. Ktoś ma patent lepszy na usunięcie takich pierścieni, to niech koniecznie mi da znać. Bo teraz pułapkę przepiłuję. Dobra. Mi się wierzyć nie chce, żeby to było takie grube, no ale gdzieś tu miałem jakieś dobra, chyba już to przepiłowałem, tylko to po prostu jest w tym samym kolorze. Dobra, jasne, że tak. Dobra, przyspieszymy to później najwyżej na produkcji, a może i nie. Znaczy nie jest tak źle. W sensie z tym piłowaniem moim to nie przepiłowałem tego tak zupełnie. Chyba tej wkładki. Dobra. Tutaj sobie położę kartę różki i sobie to później odkurzę. Tymczasem przyspieszamy i patroszymy cudaka. Albo i nie patroszymy. Znaczy, że tu jeszcze coś. Jakieś zabezpieczenia. Nie, no raczej nie. Dobra. I zobaczymy zaraz, z czym tutaj była walka nierówna. To są te kipiny. On bardzo długi, dość nietypowy. A tutaj to nie są kipiny. A tutaj to są te kołki, które tu widzicie w wkładce sobie siedzą w tych małych dziurkach i mają utrudnić lub też uniemożliwić rozwiercenie jej. Po prostu dużo twardszego materiału niż sama wkładka, wiertą gdzieś schodzi. Pewnie kiedyś będziemy też takie testy robić z siłowych wejść do tego typu wkładek i zobaczymy, czy to ma sens. Dobra, wszystkie piny zwyczajne, bez żadnych cudaniek. Teraz jedziemy z pozostałymi. Mamy pierwsze dwie sztuki, to są wysokie hantelki. Dobra, tutaj tak. I zaraz spróbujemy rzucić okiem, cóż my tu mamy.
Mamy wkładkę. Dobra, wypatroszoną, sprężynki wszędzie chyba jednakowe. Dobra. I nic tu więcej nie ma. Tak samo nie ma. Czy one są? Nie są jakieś takie poząbkowane te kanały. Tutaj chyba też wszystko w porządku. W sensie w porządku, że bez tych utrudnień. I cóż, słuchajcie. Przeciwnikiem był głównym w tej wkładce, pinami, które zabezpieczają przed spikowaniem, to są takie oto hantelki. No są dosyć cienkie, wąskie i przy tej konstrukcji wejścia na klucz, które może nie jest jakieś super zamknięte, ale jednak utrudniające odrobinę pikowanie, no to całkiem spoko, no, konstrukcja. 6 pinów zabezpieczających, 5 pinów zabezpieczających, jeden kołek prawdopodobnie też stalowy, który ma gdzieś tam w środku się siedzi i ma też utrudnić przewiercenie. I cóż, taka dzisiaj sytuacja z wkładką firmy Wilka. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!